Malawi Today. Nkhanizi mwatsatani wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana wapereka thandizo la zinthu zosiyanasiyana kuphatikizapo makina a X-ray pa chipatala cha Rumpi. Thambazera Nyirenda yemwe anayimira wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko linoyu popereka thandizoli wati izi zikutsatira pempho lochokera kwa mafumu a mbomalo pomwe nthambi imalephera kugwira ntchito kamba kakusowa kwa zinthu zina. Musase Cheyo walemba ripoti ili. Pa chipatala chithu ichi cha Rumpi ichi vipangizo vyose vili pene papa kweni ku X-ray kula kukusowa vinthu. Pa msonkhano wa posachedwa pa womwe wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana anachititsa pothokoza anthu a ku Rumpi kamba kosankha Blue Alliance yotsogozedwa ndi President Professor Arthur Peter Mutharika. Mfumu yaikulu Chikula Mayembe inapempha kuti nthambi yomwe ili ndi chipangizo cha X-ray pa chipatala cha boma iyambe kugwira ntchito. Chipatala cha Rumpi chinapeza makina a X-ray koma chinali chisanayambe kugwiritsa ntchito kamba kosowa zinthu zina monga mipando yoyenera. Patangotha mwezi umodzi wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana atalonjeza kuti achitapo kanthu apo Thambazare Nyirenda akuti lonjezoli lakwaniritsidwa. Chinthu chimodzi chimene chinapemphedwa ndi nkhani ya kuti ku X-ray department ku chipatala cha Rumpi sichimagwira ntchito because kunali zinthu zina zimene kunalibe. Second Vice President anapanga promise kuti zinthu zimenezo iwowo agula kuchoka mthumba mwawo. Msayiwale kuti a Second Vice President anasankhidwanso ngati Member of Parliament for Rumpi Central Constituency. Chinayi chofunikira kwambiri chifukwa chakuti department ya X-ray anthu amachoka ku Rumpi kupita kukapanga X-ray kuikwendeni. Mkulu wa zaumoyo ku konsolo ya Rumpi Dr. Arnold Jumbe wati tsopano nthambi iyamba kugwira ntchito. Mashini anabwera ndi zinthu zosakwanira kuti mungangati mipando fa munthu kuti apange ajambule ayina kukhala pa mpando apange ajambule bwinobwino. Munthu kuti afuna tipange ultrasound amati tiunikire mimba munthu kuti muli bwanji. Patient ayina kugona pena pake pakatebulo kuti agonepo timujambule pamenepo. Komanso mapatient akamakhala ngati ku X-ray kapena ku radiology kana akhale pa mpando pena pake akazidikirira anzawo amene ali kati kuti atani akhale mna kudikirira pene paja mipando imene yonse kunalibeko. So kulandira zinthu zimene talandira lero zakhala ngati kuti kuli machina anyowani rumu yakonzedwa bwinobwino koma zimene zimasokeranso zabwera tonza kuti zonse sono panopo zikhala zikuyenda bwino. Thandizoli ndi la ndalama zokwana 7 million kwacha. Musase Cheyo, MBC. Bungwe la Beautify Malawi Trust BIM lapempha anthu omwe anakhudzidwa ndi ngozi ya madzi osefukira mboma la Nkhotakota kuti asabwererenso ku malo a ngoziwo pofuna kuteteza miyoyo yawo. Mkulu woyendetsa ntchito za bungweli a Dingiswayo Jere ndi omwe anena izi pa msasa wa Kabiza mdera la mfumu yaikulu Kanyenda mbomalo pomwe amapereka thandizo la chakudya kwa anthuwa m'malo mwa mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika. Tindiza mbiri mu ripoti ili. Ambiri mwa anthu omwe akukhala pa msasa wa Kabiza ndi anthu omwe amakhala pa chilumba chotchedwa Kakuyu komwe mtsinje wa Dwangwa unakathira mu nyanja ya Malawi. Derali akuti kumachitika ngozi ya madzi osefukira chaka ndi chaka zomwe zimakokolola nyumba komanso mbewu zawo. Pokhudzidwa ndi mavuto omwe anthuwa akukumana nawo kamba ka ngozi, mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika kudzera ku bungwe lake la BIM wapereka thandizo la chakudya monga ufa, soya pieces ndi mchere kwa anthuwa za ndalama zoposera 33 million kwacha. Popereka thandizoli, mkulu woyendetsa ntchito za bungwe la BIM a Dingiswayo Jere apempha anthuwa kuti asabwererenso kukakhala ku malo a ngoziwa kuti ateteze miyoyo yawo ndi manja awo. Zaka ndi zaka kuno ku Nkhotakota nthawi yambiri kukabwera vuto la madzi osefukira anzathu okhuzidwa kwambiri amakhala amene amakapanga ulimi wawo pa Kakuyu. Ndeno linali pempho komanso kuwadandaulira anzathu amene pakali pano patenena kuti apulumuka ku ngozi ya imfa kuti chonde musabwererenso ku malo amene ndi malo angozi komanso malo a imfa. Pano pabwezi tikunena zina ngati kuli kuthekera mwina tizingopita kukalimako nthawi yolima koma tikukhala ku mtunda.
Bwanamkubwa wa boma la Nkhotakota a Bentono wayamikira bungwe la BEM komanso mabungwe ena omwe akupereka thandizo pofuna kuchepetsa mavuto omwe anthuwa akukumana nawo. Mene mumu tikukumana ndi mavuto chifukwa chonena kuti anthu akukhala pa kampu pamafunika malo abwino ogona, zogonera, komanso zachipatala amafunikanso azibwera, komanso zakudya ndi zimene zikukhala ngati zikuvuta kwambiri. Koma ndithokoze kwambiri bungwe la Dodma komanso ma partners osiyanasiyana ngati kwathu kuno kuli ana Ilovo, kuliso ana Ethno, komanso leroro ndithokoze kwambiri Professor Gertrude Mutharika amene ali mayi wafuko amene amatsogolera bungwe la Beautify Malawi amene siku la lero abwere ndi katundu wambiri, ufa komanso masoya pieces ndi mchere kuti tithandizeko pa kampu pano. Mmodzi mwa anthu omwe alandira thandizoli a Judith Mlenga apempha boma kuti lithandize anthuwo ndi mpamba oyambira bizinesi kuti adzitha kuthandizika pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Nzovutira chithandizo cha wana pano patizi zichipeza bwanji ndekuti mujamu timapemphera akasala wathu kuti akanatithandiza boma kapena amabungwe kuti tizikapanga ka bizinesi pambali tiona kope sopo wa mwana ku skulu. Komanso pano pa nyengo idakali tidapita pambali tikapeza ena anzathu oti akhoza kutithandiza kamalo kochepa nkuzala khobwe kapena chinangwe fa mvula idakali ngakhale mbewu zathu zapita inde zapitadi taluza mipunga yambiri mbiyo tikanapeza ndrama. Komano nyengo ya mvula idakali kuti tikhazikike pano mu nyengo yaitali palibe chopindula. Pakadali pano boma la Nkhotakota latsala ndi misasa inayi komwe anthu omwe anakhudzidwa ndi ngozi ya madzi osefukira akusungidwa. Misasa ina pafupifupi 10 ayitseka pomwe anthu omwe amakhala m'misasayi apeza malo ena okhala. Doreen Sonani, MBC, Nkhotakota. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati zokonzekera zonse za chisankho cha chibwereza chomwe chidzachitike pa 17 March zili mchimake. Mmodzi mwa akuluakulu aku bungweli a Emmanuel Fabiano ndomwe anena izi pokhazikitsa ntchito ya chisankho cha chibwereza ku wodi ya Chilobwe boma la Lilongwe. A Fabiano alimbikitsanso anthu omwe atenge nawo gawo pa chisankhochi kuti akalembetse mu kaundula wa voti kuyambira loweruka la pa 31 January chaka chino. A Fabiano akufotokoza zambiri. Anthu ali ndi ufulu kwamba upanga kampeni. Komanso tikudziwa kuna kuti pali anthu ena amene mbuyo musanalembese kuti avote chaka chatha. Amene wanso ali mwayi kuti akhoza kuzalembesa masiku ake tapereka. Kuti kwamba siku la kuti zafika siku la kuti masiku 7 anthu azakhala ndi mwayi olembesa amene sanalembesepo mbuyomo. Komanso pali nkhani yonena kuti amene afuna kuyima ali ndi mwayi wopita ukalembesa kuzera kulipira ndalama kutenga mapepala kuti azeme nawo. Kwa chonena kuti chisankho chimenechi cha munthu wina aliyense amene afuna kuyima independent kapena kuyimira zipani. Izi zimene tafotokozera pali zina zimene tafotokoza mezi kukhuza anthu amene akuzakhuzidwa ndi ntchito imene iyo kuti nawo sadziwe ndipo madeti tapereka kuti metateromu tizibwera ndithu uzafotokoza zinthu zina ndi zina. Koma nkhani yaikulu ndi wadziwisa anthu kuti kukhala chisankho ndipo amene afuna kutengapo mbali atengepo mbali. Bungwe lolimbana ndi katangale komanso ziphuphu mdziko muno la ACB lamanga akuluakulu ena aku bungwe la Green Belt Authority komanso akuluakulu ena aku kampani zina za mdziko muno powaganizira kuti akukhudzidwa ndi zachinyengo zomwe zinachitika kuti apeze ntchito za malonda ku bungweli posachedwapa. Anthu wankuphatikizapo mkulu wa zachuma ku bungweli Mayi Linda Phiri, mkulu wona za ndondomeko zogulira katundu komanso kugulitsira katundu osiyanasiyana ku Green Belt Initiative Amasautso Kamowa, komanso a Snowden Kautsi omwe ndi mkulu wa ntchito zachitukuko zomangamanga za bungweli. Ogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la ACB Gabriel Chembezi atsimikiza izi kudzera mu chikalata chomwe atulutsa. Bungwe la ACB lamanganso a Kenneth Konje ndi aku Elisten Construction Limited, Victor Chabwera aku PLMP Engineering Investment, komanso a Efron Mwenetete aku EMD Consulting Engineers.
mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tonenso mitu yake. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana wapereka thandizo la zinthu zosiyanasiyana kuphatikizapo makina a x-ray pa chipatala cha mboma la Rumphi. Zokonzekera zonse za chisankho cha chibwereza chomwe chichitike pa 17 March chaka chino zili mchimake. Ndipo timu ya Mighty Tigers yakhala yoyamba kuchoka mu ligi yaing'ono kufika mu ndime ya makota final mchikho cha Castel itagonjetsa Civil Service United. Konsolo ya mboma la Rumphi yayamikira bungwe la Matunkha Development Trust pokhazikitsa ntchito yogawa chimanga kwa mawanja 251 omwe akusowa chakudya m'maboma a Rumphi ndi Mzimba. Mmodzi mwa akuluakulu a ofesi yoona zangozi zogwa mwadzidzidzi m'boma la Rumphi Kondwani Nyirenda wati ntchitoyi ndi gawo limodzi lothandiza boma pa ntchito yothandiza anthu omwe akuvutika kamba kamvula yomwe inagwa yochuluka mderali. Rodolfo Nyirenda ali ndi zambiri. Poyankhula ku Rumphi pamwambo okhazikitsa ntchito yogawa chimanga kwa mawanja 251 am'maboma a Rumphi ndi Mzimba, Kondwani Nyirenda anati boma likuyembekezera kuthandiza mawanja oposa 2500 ndi chimanga mu boma la Rumphi, koma ntchitoyi ichedwerapo. Iwo anayamikira bungwe la Matunkha Development Trust chifukwa cha thandizoli. Anyirenda apemphaso mabungwe ena mboma la Rumphi kuti atengere chitsanzo cha zomwe bungwe la Matunkha lachita pothandiza mawanja omwe akusowa chakudya. Aboma maisesabe kupereka chithandizo pathaini yanja koma singamafikira kwa onse. Timaperewera pena ndithu ndimene azathu achitira kwa ifeyo ndikuti chisangalalo chifukwa ndikuti aperekako aonjezerapo pomwe boma linaperewera. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Matunkha a Goodson Chavura wati bungweli layamba kugawa chimanga poona momwe mawanja akuvutikira pa nkhani ya chakudya. Ona kuti pali mabanja ena amene ndiovutikitsitsa nkhani ya kapezedwe ka chakudya malingana ndi njala imene yatigwera. Ndiye poona zimenezi ife tinakhala pansi ofesi kwathu kuno, ndiye tinaganiza zonena kuti anthuwa titha kuwathandiza ndi chimanga chimene tili nacho, koma titafikisa uthenga umenewo ku masponsors athu, anthu amene akutithandizira anzathu ku Netherlands. Ndiye iwo anatiuza kuti ali willing kuti ali ndi chikhumbokhumbo kuti atha kutithandiza pa nkhani imene. Mmodzi mwa anthu omwe alandira nawo thandizoli a Chris Gondwe am'mudzi mwa Ruka, mfumu yaikulu chikulu wa Mahembe mbomali, ati chimangachi chiwathandiza ku banja lawo chifukwa masowa mtengo ogwira. Ukhaliro kunifuka chomwe soba Matunkha akanire balandi kufika kuno imene wokotwa ndipo kuunga ushuta mwa msungu kwa para kusuzika chuto kupulika ine wali kunipulika wali kunizibora. Pakadali pano bungwe la Matunkha Development Trust lalimbikitsa anthu kuti adzikhala ndi mtima ogawana ndi anzawo omwe akusowa. Thandizo logulira chimangachi lachokera kwa anthu akufuna kwabwino amdziko la Netherlands. Rodolfo Nyirenda, MBC Rumphi. Anthu okhala m'mudzi wa Chintumbira omwe uli mphepete mwa phiri la Michiru kuchileka mboma la Blantyre ati ndodzipereka pobwezeretsa chilengedwe chomwe chinawonongedwa mphirili. Anthuwa adzala kale mitengo yokwana 15,000 ndipo chaka chino ati ndiokonzeka kuti adzale mitengo ina yokwana 30,000. Ntchitoyi ikutsogoledwa ndi wachinyamata wa mdera lomweli Pirilani Wenzulo. Tindiza mbiri mu ripoti ili. Mchaka cha 2024 phiri la Michiru linali pa chiopsezo chokhala mpala pomwe anthu oposa 1000 anabwera mu nkhalango ya mphirili kudzagwetsa mitengo yochuluka yomwe amakagulitsa ndipo ena amaotcha makala. Anthu achiwembuwa amamenya ndi kuvulaza anthu ogwira ntchito yoteteza nkhalango ndipo zinatengera asilikali ankhondo a dziko lino a MDF kuti awathamangitse. Koma momwe zimachitika izi nkuti mbali yaikulu ya nkhalangoyi itawonongedwa kale. Dena kudzika kwambiri ifuati taona nkutaka ikukoloka moyipa kwambiri, komanso taona mvula ikubwera nkhondo kwambiri chifukwa cha kuononga kwa phiri la Michiru. Mujana foroza zita za mitengo siyana.
pofuna kubwezeretsa chilengedwe mphiriri wa chinyamata wa zaka 30 yemwe ndi wa m'mudzi mwa Chintumbira omwe uli mphepete mwa phiriri Pirirani Wenzulo anakhazikitsa ntchito yodzala mitengo ya zaka 10. Wenzulo yemwenso ndi katswiri woona zosamalira za chilengedwe akugwiritsa ntchito ndalama zake pogula mitengo ya mtundu wa pine komanso ina ya zipatso yomwe amadzala mothandizidwa ndi anthu a m'mudzimu kuphatikiza ana. Chinthu chinji chosowa chimene chikubwera apachi chifukwa kuyerekeza nthawi imene tinali malo ano mozungulira dera lino ndali ndi nkhalango imene nali ndi nyama za mchire pafupi koma itapita chilengedwe papezeka kuti zonse zimene zinali zofunikira zinasowasowa. Nthawi ino tufune zitabwerera pamalo ake zinthu zimene zinatisowa nthawi imene zibwerere pamalo pake. Bowa ndi tizomera tinati zonse ziweto za chilengedwe za mchire zibwerere pamalo ake. Kuchokera pamene tinayamba kufika tsiku la lero lino pakali pano pande kuti tadza mitengo yosachepera 15,000. Takhala timaonjezera chaka nchaka kumakula ngati gulu pakutinso nambala ya anthu yakhale ikwerera anthu a midzi yozungulira akhala kuti joina kumatithandizira zimene zili zosangalatsa kwambiri malingana kuti chinthuchi nchabwino. Ndipo chaka chinochi malingana ndi nambala amene achumbira ndimene tinaganiza kuti nambala itikweze kwambiri moti tikuyembekezera kuti tikamamaliza tikhale mitengo yosachepera 30,000 itadzali. Uwu ndi mkumano wapachaka osonyeza kuyamba kwa nyengo yodzala mitengo ya chaka chino. Pamwambowu anthu a m'mudzi mwa Chintumbira motsogozedwa ndi Wenzulo akudyera limodzi nkhomaliro uku akuwunikirana za momwe nyengoyi iyendere. Pamwambowu palinso mafumu ozungulira derali. Ndikukondwera kwambiri chifukwa chokhala ndi masomphenya ofuna kuti tibwezetse chilengedwe nkhalango yonseyi mwana wa Michiru. Ndione othokoza kwambiri komanso ndinosangalala kuti chilengedwe kufunikira kwake gogo charo amatiphunzitsa ndipo amatizindikiritsa komanso boma limatidziwitsa kuti chilengedwe nchofunikira. Chindikufunikira chilengedwe kusangochiyang'anira kuti chilengedwe chofunika pankhuni pokha ayi, koma chilengedwe kwambiri chimathandizira ife kuti mpweya wathu mmene timapuma mpweya wabwino ife chilengedwe. Polankhula pomwe amakhazikitsa ntchito yodzala mitengo ya chaka chino mdziko muno mboma la Phalombe, wachiwiri wina kwa president wa dziko lino a Enoch Chihana analimbikitsa nzika za dziko lino kuti zitenge gawo pobwezeretsa chilengedwe mdziko muno podzala mitengo yochuluka. Kuchokera mboma la Blantyre ndine Simeon Boys. Ndipo munkhani za masewero timu ya Mighty Tigers yakhala yoyamba kuchokera mu ligi yaing'ono kufika mndime ya makota final mchiko cha Castel itagonjetsa Civil Service United kudzera pa mapenote. Matimuwa analepherana pogoletsana chigoli chimodzi iliyonse pa bwalo la mpira mu mzinda wa masewero la Blantyre, ndipo Tigers idzasewera ndi timu ya FCB Nyasa Big Bullets mu ndime ya makota final. Apo ndiye pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mu ligi yaing'ono ndikufika mu quarter final mchiko cha